Shvngpè kaq svng pà mvrá deni rø vdu we gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Yohan lèga 3 tø 1 cì kèní 8 cì hø Nikodimu Yesu yv́ng dì ráì we. Farisirì vsvng Nikodimu tǿò we Yuda vsvng rì upshú tiq pè v̄le. Wepè nø yadø̀ng í Yesu yv́ng dì ráì nø, Rababi a, nà nø gvray yv́ng kèní èdi daqì we shvngøtshú í we svng sháìe. Kadø íe wani, nàí èwàò we shálv́m mvshv́l pv̀n rá yarì nø gvray ang nvng vl we vsvng í wa mví ni kagǿ í gø wá mvngutnò v̄lòe. Yesuí vtv̀ngò nø ngàí kàdøng v̄lànøng kagǿ gø angshv́l tiqkvt màgv́lshaq nø gvray móngdàn yv́ng mvlúnshì v̄lòe. Nikodimuí rá ang svng vsvng tiq gǿ nø svrǿngv́m mì ke kadø wa vrá gv́l shvla ma, angmè hwá svng vrá tiqkvt gong nø gv́l nø daq mvlún ni v̄lòe. Yesuí vtv̀ngò nø ngàí kàdøng v̄lànøng tì nvng pvlàcèí màgv́lshaq vsvng kagǿ ínìgø gvray móngdàn svng gong mvlúnshì. Shagúng í gv̀lò we nø shagúng íe, pvlàcè í gv̀lò we nø pvlàcè íe. Ngàí nà svng nà nø angshv́l gv́lshì ràe wa nø vl bǿngà rvtnø nà mènà titni nvng bø̀ng nø ang wá mvyǿ yv́ng svng wa nø angshaq nàí ètáò we ínìgø kayv́ng kèní wa ráì we nvng kayv́ng svng wam we nø mèsháò. Pvlàcèí vgv́lshaq vsvng gǿ vrv̀m gø welung dø íe v̄lòe. Deni gvray dvbùshv̀ngkà tá lú nì we shvngbe kaq svng gvray í laq èshvmv̄nnøng.